So
Uxolweni besicela bethuna apha ezitulweni Nkosi noko abantwana basukela abantu abadala abantu baninzi and abantu basangena besicela bethu bantu abami siyazi ba kuyalinganwa kule mihla kodwa ke ngokwendlela esikhuliswe ngayo umntana asukela umuntu omdala esitulweni siyacela bethuni siyacela zindwendwe ezizonke sicela ezo zitulo zibe empty abantwana bona kuzohlala abantu abadala endibazisayo Nkosi Kau
Ai, bastante pega.
Ya,
Kuzokhutshwa ngokwamabele. Omama abasondelekanga abathwele imphubela kuyamabele. Umhlaba konke nabantu nabasazi. Bathi ke ngoku. Bathi ngokubaba abakwazi ukukhupha ukutya esihlobo sicela ukuba ngalo bengawakhuphanga amabele. Uthi ke ngoku loo ingxamisekile. Okwesibili bazothi ke bekhupha amabele bafuna ususa abantwana apha kwindawo bakuyo. Yonke kukhube kumgidi ngehlobo baqale kuza. Tolweni ke kanene. Tolweni. Sicela ke ngokuhlalwe abantu ngeendawo zabo kuzongena iplate sicela nje odwa umuntu ahlale la ndabe ehlele kuyo. Kuzongena iplate. Umuntu ome ngenyawo enesitulo asizokwazi ukunika. Siyacela because abaphathi bafuna uqala ngani. Andeva mama. Nkosi sicela kuhlale phansi. Whoa.
Thixo wethu onamandla onke, bawo wethu ngale njikalanga siza kuwe njengoThixo, sicela ubukho bakho Thixo wethu sebubonakele. Nansi ke Thixo lenhlangano yebandla lakho ehlelwe nguwe iminyaka egqithileyo Thixo wethu kuplanwa olusuku bawo onamandla onke. Sithi ngena nokungena kwethu ke Thixo wethu apha ube ndako konke okwenziwayo Thixo wethu kule ndawo. Naba abantwana bakho ke Thixo wethu basuka ende baye bephila Thixo wethu babuya bephila. Imimangaliso yakho Thixo wethu ayinganga nto. Sibiza wena ke Moya Oyingcwele sithi ngena ufukame Thixo wethu kulomzi Thixo ube nawo lowo nalowo ube kwikona zonke bawo namandla onke Thixo wethu. Siyabulela bawo kubaququzeleli Thixo wethu. Siyabulela ke Thixo wethu kubantu bonke abenze olusuku lwaphumelela bawo namandla onke. Sithi ke Thixo wethu xa kujika imini masikubize Nkosi yethu zithi program ezizayo zize Thixo wethu zize Thixo wethu zikhokhelwe nguwe bawo namandla onke. Siyabulela ke Thixo wethu ngento yonke. Sithi ke bawo wethu banathi kuzo zonke ke ngoku izigaba esizazithatha apha konke ke okubawo asikubangi Thixo wethu. Siyakucela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngamabele ke ngoku abantu abanamabele ngase baphume ngancedisa abaphandle. Nkosi. Ndiyacela nithi kwaka ndiyaziwa zininzi izinto sifuna bayako lasefama batata umsima ubabhatele sithunyiwa sizihambelanga bebathuna lapha njeba sithunyiwa nje ezinye izinto zokuhlala kodwa saqonda asikwazi wasofika kule ntombazane asikosabazisi yayazi ubalulekile kodwa yasiqala ngizofika sigala masimanga namasimangakazi saqala ndithi sinegusha apha umzimba ubutata sinegusha apha njengoba ke sizile siye saqonda apha endleleni akhe sigqithe kweli ndawo zethu ezikroba kanye sayi umfana sada ikheyisi phaya sele ikheyisi phaya kasi kheyisi yekhasi sanebhotile ezimbini ebomvu Thixo kunye neviceroy sanenvelope ke esiyiphathiswe phaa kwamakhaya envelope yethu envelope yethu ime ngolu hlobo siphethe i-1.5 esuka kwela khaya. Let's confirm it.
Enkosi ke badla umsiyabulela ngokwamkela ngayegethi. Bakhosi asikwazi ukuvala umlomo. Sifuna unibulela, siyanamkela ngegithi kodwa nalapha. Siyanamkela okwesibili siyabulela. Mzwa kwagwadela sibama kavini manje. Somo idolophu. Nelani idolophu ilani ndiyabulela. Owa13 kwa13. Kodwa ke siyabulela manje. Sibama kavini singumzobambatha kwambathana amaxesiko okhandanyana nomathina ibheke. Omkhuma nodlamini ntokathi ngisonyabantu siyabulela umzukwana wabo sithi mabaye bephila babuye betheni bephile not befile siyabulela uthixo nabantu azanithwale manje kodwa sinelethi ke ngoku nokubana nizawahamba besithi abantu ziinkukuma zesisiyanqwana ngoba inkukuma idliwa ngamantshontsho ube ziinkukuma noba kuzawuba ningoziro sithi ayebe kwangoziro kodwa uziro linani lokuqala kanibalwayo nokubana sizathiwa nintoni dlakadlaka ngoba amadlaka zelithi singamadlaka ayivali siyabulela ndizawuthanda ngotata ke ngoku umntanangaba andisebelele andikwazi umaphambi andikwazi ukuthula andikwazi ukuthula Vamos
Big fire, Utawuza isipho tshele one uba mayisele Sinesikuloluhlu akabaphinde oluhle uzawukuthi isipho sakhe bemele bazithathe ibhota mthetheyo waphatha zayi-2 isipho sakhe siyasitya singomama abaphuma ezinye ziyahamba uzawuthatha ibhoti leyi-1 Ufuna yephi mama? Biscuits! Kumele siyancanciswa singotata. Otata bayancanciswa. Hayi umthetho. Uzawuyima uzothatha ibhafu Ngozi ngamabele ningahamba nebhiskiti yenu. Uthethani sizanamkela
Lobola ngama babalo so lobola ngama babalo so lobola ngama elephant so lobola ngama elephant so lobola ngama babalo so lobola ngama babalo so lobola ngama elephant so lobola ngama elephant so lobola ngama
TikTok. Abakolisi phambi TikTok baniza bafumana iphambi mhlawumbe nawo nogidi nomtshato sibasupport. Ningaquba lanto abayenzayo yaye amakhwenkwe ngobhuti abadala abakhala bayayithanda lento isakhono sabo. I love you so much from bottom of my heart ngiyancane bafethu. But I love you so much Goza. Ongezana benditheke kuni ke ndizake Jaivana kuthiwa babaredi sizawutshintsha ikhasi ngoku sizawufuna oomajaivana sikabona Zifika nena kawuyizela uba unamona manje. Kawuyizela uba unamona.
Abandoloyiso. Abandoloyiso la. Salanana